Untuk debat peukheun gubernur nyan. Aci kira-kira peue nyang akan dimusuhi? Aci na tuléh nyang lucu apa? Peue nyang akan jaweueb tu kan? Watèe diserahkan ini kepada calon urut nomor 1, ya kan? Tolong sampaikan paparannya tentang Aceh. Kira-kira peue nyang akan disampaikan? Aci na tuléh ke lucu. Kita ambil karu-karu. Sehat lôn kalon. Kok seumur sakét mana ji? Mam sakét mana ka kuyeng kan? Kuyeng-kuyeng keudroe pakon. Ya, neurasa keudroe. Ya kan? Jadi, maka oleh sebab nyan, lôn seperti meusakét malam nyoe, hana masalah ngon lôn. Lôn hantom na urusan pribadi. Cuma nyoe bicara tentang urusan bangsa. Meunyoe hana mampu, jok keu ureueng mampu. Maka dalam ayat ketika tajuk kepada kon kepada ahlinya, tunggu kehancuran. Nyan ka habéh je baca ayat. Ya kan? Apabila tajuk sesuatu persoalan kon pada ahlinya, tunggulah kehancuran. Nyoe meunyoe nyoe tajuk buat meusakét bak oma. Oh, tajak dia. Bak tapeutimang jih sidroe. Bak tapeutimang awaknyan padub droe, bak tapeutimang mafia-mafia, karu deukeue lom kan? Bak tapeutimang peuti Prabowo, kan? SBY dan Megawati. Tapeuhanco bangsa tu, oh, bèk teungku, bèk. Ha, geutanyoe nyan milék tanyoe Aceh. Na ulama mantong, na ureueng carông mantong. Pajan tajok ureueng carông mantong? Ha? Secara aturan memang nyan harus ureueng nyan nyang pimpin geutanyoe. Oke, rahsia ilahi. Beutôi that. Apa? Nyoe ilôn pi, ilôn göt that terharu. Nyan singoh bila peureulèe tapeuduek Abi Lam Pisang aju, wali nanggroe tapeuduek aju. Karena nyan na dasar. Na dasar, itu tajukan. Ha? Tajukan mandum unsur, ya, nyang kheun si, bagaimana, unsur usia. Ikheun kheun unsur akademis, akademisi. Ikheun unsur akademisi, ikheun unsur. Hai, nyang kai peuhafai, ya. Anak, ya. Halui-halui peuhafai. Halui-halui peuhafai. Mari, mari. Ya lah, udah peue-peue lé mari, lé mari bajèe. Mari berbahu-bahu. Amin. Oh, mak, oh, tak sedih ya kan. Pakon han geumundur keudéh, jok keu gob, ha. Sigohlom teulambat, jok keu gob, daftar. Sidroe ulama, jok, gantoe nyan jok ulama. Nyan baru taeu toh nyang terbaik dari dua ulama nyan. Jeuet, hana meudaleh. Meusti jih kon tusôb sidroe, saingan nyang tajok. Na ulama laén sidroe, gantoe Muzakir Manaf soe meusti jih. Ulama nyang leubeh karisma, nyang leubeh keumampuan daripada tusôb. Jeuet, geutanyoe, jeuet taperbandingan. Meunyoe Muzakir Manaf ngon, oh, ma, Difat, ya Allah, 12 siblah hai teungku nyan, hon, peue dalil keuneuk abi dukungan? Hah? Nyan peue dalil? Cit nyang bak Abi Lam Pisang. Na dalil abi tajok dukungan keu Malik, keu Muzakir Manaf ngon dua awak nyan. 12 siblah. 25 ngon 30. Ya, awak nyan peugah lagak tai peugah. 30 ngon dua, peue? 30 ngon limong kureueng 30. 25 maksud jih, 25 ngon 30 jih. 25 ngon peue, 30 ngon kureueng limong, ya. Maksud jih 25 ngon 30 jih. Ya, limong kureueng 30. Udah awak nyan peugah lagak tai peugah apa. Nyan Teungku Syeki nyan lagèe siblah lhèe blah. Hana jiôh. Toe-toe that peugah. Siblah dua blah. Toe that peugah. Ya Allah, ya Tuhanku. Hana toh bai peugah, hana toh dalil. Ikeuneuk bi dukungan, hana toh peue dalil ipeuyakin ureueng, ya. 1 M. Aduh, bodoh lagi. Aduh, saya tu. Sayang, sayang. Ilôn weueh uci até ku kalau pidato. Buka. Ada itu. Droe-droe nyang itu. Weueh, weueh até ku kalau lagi main. Ilôn ku weueh. Ha? Peuté siblah dua blah je. Jadi hana dalil. Keuneuk tabi dukungan hana teupeujok dalil kan. Jadi nyang inan sedih that lôn. Jadi seandai jih, mungkin Muzakir Manaf mengalah keudéh. Mita ulama sidroe, bah na saingan untuk su. Jadi, jok ulama baru tapiléh nyang terbaik jih. Nyoe siblah dua blah. Pidato siminét nyang lewat. Watèe peugah unsur unsiah. Mari, mari. Kira peue mari? Tingat keu mari ibu bajèe rumoh aneuk lôn itu, kira kan? Mari. Pane tupat peuteun nada jih ni kan. Bangsa lôn ban sigom donya, mari geutanyoe mandum bahu membahu. Kan lagi kan? Nada, nyoe na, mari, mari. Inoe kai rekam tu macam kai pertama. Weueh, weueh até. Nyoe na Teungku Imran Pasé, neutulông peusampoe saja. Dia mundur geude. Teungku Muzakir Manaf sayang. Nyoe watèe singoh, nyang lôn kuatir watèe debat. Iteubiet nyoe, Teungku meukalon-kalon nyoe ya. Hai, meunyoe na neutamong bak Komal Muzakir, bak si Imran Pasé nyan mantong peugah, "Hai Teungku Muzakir Manaf, neutulông peugah siat bak Muzakir Manaf." Yue mundur geude. Ipada aib geutanyoe debat-debat tu. Nyoe meunyoe bak debat singoh na peue ureueng rekam, na peue sibuk lah baca nyan. Nyoe na nyang siaran langsung tu bak debat nyan. Apa di? Nyan teungoh até peugah haba, meunyoe até hati Khalid, kon hati Khalid nyang peurunoe-peurunoe. Nyoe meunyoe siblah dua blah. Aduh sayang, come here, come here. Oke, come here. Bye bye, come here. Jadi, ka dua tu dua, pai aju, pai aju, pai aju, beramai aju. Ya, tiap-tiap laju. Jadi, ya kan? Jadi, nyan ci bayangkan, ya, aci peue na watèe debat untuk bak debat peukheun gubernur nyan. Aci kira-kira peue nyang akan dimusuh, ya? Aci na tuléh nyang lucu apa? Peue nyang akan jaweueb tu, ya? Watèe diserahkan ini kepada calon urut nomor 1, ya kan? Tolong sampaikan paparannya tentang Aceh. Kira-kira peue nyang akan disampaikan? Aci neutuléh ke beulucu. Itu sampai karu-karu. 15.000. 15.000. Ada laén, ada laén kira-kira peue? Ada laén lagi. Bak, ibu, ibu salim mantong. Mau. Atau kena itu berpegang. Weueh, até, roh weueh, weueh, aku keu Kim-Kim jauh. Kim sayang. Wali Taufik, Wali Dayah. 1 M 12 nol. Jadi, iroh kunyah na kuteumé bayangkan. Nyan mulai inoe nyan teungoh papai musim kalimah deh. Alhamdulillah. Ada tengok, kemudian punya tengok. Alhamdulillahillazi allama bil qalam. Kemudian na nyang panyang bacut, ya kan? Jadi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Alai pui beurayu aneuk beuleh. Aneuk beuleh keubiet roh. Keubiet aneuk beuleh pui beurah. Dunia kai peugah lé penghormatan kemuliaan lé pui beurah. Kemuliaan kepada wali nanggroe hana hadir. Hana hadir pun mewakili dia. Aneuk beuleh pui beurah. Ikei kota ikei. Hana dijak pui jih. Hana dijak pui jih roh nyan. Hana dijak pui jih roh nyan. Nyang itu ke baru. Nyang meunan sulu kata-kata nyang tu. Hana sadar bagi anak nyan dum jaki. Nyang keu tawa tu. Ilang weueh sudah. Nyoe kukem nyoe keu weueh. Kukem weueh ku. Alah meudeh, maksud jih kan meunyoe memang tanyoe hana mampu meunan kan, tajok keu ureueng laén keudeh. Nyang laén kadang-kadang meunyoe na ureueng laén teuk, atai gobnyan usong jih, peue dari unsur unsia atau unsur peue, gobnyan, gobnyan dukong jih. Kon na lagèe pernah meurumpok Prof Sani. Prof Sani nyang ka lheueh meurumpok dua. Prof Sani. Gobnyan ahli di bidang sesuatu lah, ya kan? Bidang internasional, bidang tambang, bidang ahli, hai Prof. Prof Doktor Sani nyan tokoh pejuang masa Daud Syah. Ureueng chik gobnyan adalah keluarga dari Daud Syah. Na meurumpok dua. Seandai jih Prof Sani diusung di PA meuji, cok sidroe teuk meuseujid nyang laén tusôb jih. Tusôb dua, oh ma, meugok-gok donya. Seandai jih. Ha, tapi nyoe hana masalah lah, asalkan teujadi. Cuma tapeugah, cuma nyang bèk karu-karu. Nyang bèk karu-karu. Jadi, rak Bustami pun luar biasa. Ya kan, luar biasa maupun birokrasi, dan di dalam birokrasi lom. Dalam birokrasi, dan na hubungan. Na hubungan internasional, investasi, na hubungan. Maka ilôn yakin, maka ilôn peureulèe kuat meurumpok. Jadi, na ci kalon dua, dek pat dua, na jeuet meunyoe Mesir, nyoe keu lucu-lucu. Watèe tabayangkan, awak nyan ka jeuet keu gubernur sidroe, wakil gubernur. Peue peugah-peugah dua, haji tuléh. Peue peugah-peugah dua. Haji, peue peugah. Haji kira-kira peue nyang akan dipeugah seuban ka jeuet gubernur, wakil gubernur dua. Haji peue? Kai meukalon-kalon dua tiep-tiep uroe kan. Tapi mungkin duduek dua itu. Aneh juga dia berpikir, oh, na ijak, ijak hari tu, penting ka jeuet gubernur juga. Nyang peuleueh maté gitu kan. Ha? Jadi nyan keuh ya Allah Tuhanku. Ilôn kadang-kadang weueh-weueh até lôn kalon kan. Jadi nanti kadang-kadang na watèe mantong. Jadi daftar ureueng laén, soe teupeue kan. Kali nyoe saja ulama. Jadi nyoe ka Allah peuleumah sidroe sosok Teungku Yusuf nyang ulama nyang sangat cerdas keu nyan. Luar biasa. Ilôn mantong kagum that-that. Lôn kalon nyan kagum. Kagum that-that cit. Memang ureueng friendly kan, ureueng bersahaja. Ulama yang punya kajian ni, kajian yang super ni. Kajian super. Jadi lôn kira nyan ka lengkap that. Lengkap that. Jadi nyoe keuh, semoga ureueng droeneuh mandum uroe nyoe tu berjuang di garis yang lurus, garis ulama. Jadi apabila pun geutanyoe bak tajak peujuang ninggai tu, nyoe na pahala syahid. Karena uroe nyoe ingin tapeuseulamat Aceh. Tapeuseulamat Aceh dari kekuatan-kekuatan peukheun, alah, bèk leupah takheun lé lah. Kekuatan nyang jalan nyang hana beutôi lah takheun nyoe. Ha? Nyan ureueng-ureueng nyang beutôi tega, tega perjuangan Aceh Merdeka dikhianati, tentara-tentara hana tanggung jaweueb, ya kan? Kemudian yang terakhir lom yang sangat menyakitkan, wali dihina. Wali Teungku Hasan di Tiro dihina. Nyoe di lôn nyang beucabi-cabi lôn, cabi-cabi lôn. Kiban perasaan awaknyan nyang duek keureubeuen bansa rela, karena memang meyakinkan peue nyang wali peubuet nyan beutôi. Siap beukeureubeuen nyawöng. Troh awaknyan, jak peugah wali terbual. Terbual di dunia, na biadab. Ilôn nyan nyang miréh that. Lheueh nyan dipeutamong lom grip. Dipeutamong lom preman-preman untuk yue lawan bansa droe. Oh, ma eu. Memang sempat hai tabat basmi nyan ka abéh tu. Kehancuran. Karena nyoe penentuan, meunyoe göt-göt that Aceh, meunyoe hancur, reulée abéh. Reulée. Payah tamuplueng-plueng lom di nanggroe Aceh. Mai pabéh tu. Model preman, teumeutak tu. Teumeutak tu model preman. Meunyoe hai taatasi dinoe laju, cara atasi peue? Ulama beumeunang kali nyoe. Nyan cara atasi. Bang Syeki na deungoe peue peugah. Nyang deuh meulokon nyang kita cerita. Ya ampun. Ampun. Nyang ke, awaknyan teukhém meuhé-hé dum. Nyang cerita awak nyoe meulokon. Ha, Haji ulang kembali. Haji tuléh, peue ya, soe nyang na deungoe watèe, Haji peue, nyang na deungoe watèe deklarasi, oh, Haji tuléh walaupun, ya ampun ka geuteumanyong, na deungoe, na neujok, kamoe meudeungoe, meukhém. Ya, preh mantong nyang khianati wali. Oh, ma seudeh that di lôn, watèe lôn deungoe nyan kan. Bustusup, beutôi, Om Bustusup, luar biasa. Ya, hai keu ulama ipinah. Mane na lom memang ureueng-ureueng hana, ka hana lé até, ka geutôb até, ya Allah. Ya kan? Jadi nyoe beuneupaham di uroe syedara lôn. Dua uroe teuk ka stroke. Hana Sapeue talawan. Apalagi ulama-ulama karisma, karamah, kan, dan punya pendidikan, yang punya wawasan surah yang luar biasa. Talawan. Huh? Saban ka talawan, huh? Ka talawan rakyat mandum. Jadi nyoe rakyat nyoe kan pengikut ulama. Saya lawan ulama. Oh, bi keunong batée kali nyoe. Huh? Paih keunong. Ha, barokon nyoe hana alasan kan untuk ditantang nyoe. Nyoe ulama ya lawan nyoe. Beudôh rakyat hana peduli. Bela ulama adalah bela Rasul. Bela Rasul lah bela agama Allah. Nyoe harôh paham dulu. Jadi hana peue coba-coba ya lawan ulama. Bèk teungku. Bi neubi mantong droeneuh neupeugah aju ka neupiléh kamoe. Meunyoe galak neupiléh kamoe. Meunyoe hana galak kamoe neupiléh ulama. Meunan mantong ka göt. Soe teupeu teuka jipiléh awak droeneuh. Ha, droe hana yakin. Bansa Aceh ureueng berkarisma, ureueng bersyariah, ureueng kong that akidah. Han jeuet teupèh meunyo peugah-peugah keu ulama ureueng han jeuet. Item abéh meunyoe bansa Aceh, nyan asli Aceh, tapi na nyang ka meucampu-campu teuh sidroe sapat kan. Ha, demi yak peulét, yak bela mafia-mafia nyan, keu ulama jeuet keu na lah nyan. Kon hana, tapi hana ramé that, ya kan. Persentase jih nol koma sekian. Teutap na. Han eu lam nyang koma, pai ureueng droe peugah, geutanyoe sajan ulama, na lé sidroe teuk peugah, nyang beda daripada ka pasti na. Nyang dari jameun Rasul na. Nyan hana peue hireuen. Geutanyoe peugah haba nyang göt-göt laju. Dan tem bèk tong paké-paké. Si Meuran bunoe na lewat, ya, ya, trép-trép. Awak-awak jideungoe keubaikan kan. Ha, jeuet trép-trép dua di dalam nyoe. Aziz saweue sewé ju. Hai, hai, suruh madan ni. Lagèe jin deungoe jih, lagèe jin deungoe azan. Hai, wéh ju. Ha? Nyang gawat nyan. Jadi, nyang bertahan-bertahan nyoe, meunyoe ka lôn yakinkan, semoga luar biasa. Jadi, nyang keu lagèe nyan, syedara-syedara lôn, mandum bansa lôn meusidroe beukompak dia. Ateueh nama bansa Aceh beukompak, geutanyoe sajan ulama. Ha, geutanyoe sajan ulama. Nyan keuh hikmah nyang hana ék neudeungoe keubaikan. Kiban, hana ka panyang that, hana dulu baca, sayang. Hana teunoh peue peugah. Ya, Kanza, Kanza, bereh Teungku, lôn setuju. Ya, geutanyoe sajan ulama. Nyang penting harapan lôn bèk lôn paké-paké, meunyoe awak nyan lakèe-lakèe share lok, ha, neu-share lok mantong, neutuléh, peue kupi lôn peusan, ya. Jadi, peue kupi lôn peusan keudroe. Nyang meunan lôn jaweueb, yub jih até yub share lok. Até peugah yub kusipak, kucacah lom. Nah, neukheun bèk, kamoe hana péng untuk jak bloe ubat, kamoe harôh jak rumoh sakét. Bèk meunan. Meunan-meunan jih. Kadang awak nyan nyang beuhe ngon bansa lom. Jadi le muprang panyang, peuteuntra-teuntra droe beuhe ngon rakyat. Hana jiteupeue. Rakyat keu teuntra beutôi hana jiteupeue awak nyan. Awak jih kan awak-awak meunan kan. Panglima Punggong hana ya beutôi. Soe tapiléh kali nyoe? Tusop, Tusop, bus Tusop. Ureueng nyang carông lah. Ulama kan, sajan ulama. Jadi geutanyoe uroe nyoe Aceh nyoe karena terpuruk, taseurah bak ulama. Tameudoa di saat bak ulama, ureueng carông, na saboh perubahan Aceh. Meunyoe bak awaknyan, ya, tamah pat luyak. Nyoe kheun Akmal, nyoe tajok bak awaknyan pimpin lom. Oh ma, peue naseb tanyoe keue? Hanjeuet keu ulak keu, hanjeuet jok lawan. Karena meunyoe ureueng-ureueng zalim, ureueng-ureueng bangai, ya paksa droe, peureulèe meumimpin, nyan harôh talawan. Lawan kon lawan dengan kekerasan. Bèk tapiléh, bèk tapiléh. Ya, Ranger Malaya tetap saja ulama. Insya Allah. Meunyoe kheun awaknyan 70%, nyoe 80%. Meunang ulama lé, 80%, 20% meucampu-campu lagi kan. Karena meunyoe analisa lôn, ureueng carông nyan 100% laju pilih tu bagian ulama. Man di Aceh kan ureueng carông kan ka teumasuk 70% nyoe ureueng Aceh carông. Ureueng Aceh dulu. Jadi meunyoe ta-eu suara 70% mantong dari saboh keukuatan ureueng carông. Ya kan? Meubagilah bacut persen. Ulama-ulama nyang carông-carông nyang mungkin di